Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, onora bekkúnore Ramzan Mubarek, aijja ruza 17. Ei gurufór mazé 940 bái asé, ín bekkún Ruáingar fuain. Arkanor zobinor hókdar ókkol onora añára bekkún. Toi ziín Arkanor bútore cóhid óiye, cóhidor fuaindolla guruf asé. Onora Ruáinga de tolla, Arkanor zobinor hókdar de tolla, onoráre hoó zadde, cóhidor biçi fuaindolla 10 báiye miliyóre zettóran di fari Allar rastar mazé, Allar benkot yáni ettiya fari ettiya zoma di. Añárar fuainde háñzibo, hósol loibo, gussa gassa háibo, taziya, tuáñlla de añálla, meçilla, Allar waste, cóhid óiye de, hínor fuainde no háibo. Fuain tuáñr hók, añár hók. Saibólla, kiyólla. Kún hánna sún no dhale. Zibá cóhid óiye, híba ende no dhale kún. Allaré razi goríbolla dhaille. Tuáñttu ar de añáttu faida óibolla, híba cóhid óiye de. Híbar fuaindóre, beçi fuaindóre zodi añára no saáijjo óite gile, hailla kiyal kiyamotor din kolarot dóribo. Hone? Zibá cóhid óiye híbaye. Tuñí añár bái, añí tuáñr bái. Azi añár fuain hodún añí duniyar mazé eri accílam de híinor uzu tuáñra saáila né? Ó Ruáinga koumi zati báiyain, añí ende cóhid óiyi de né? Mog Bormar loi mukabela gorí cóhid óiyi de, guli háiyi de, añí sínattu háiyi de guli. Muúntu háiyi de guli, fisóttu no hái. Hé Allah bóli, ze Allaye banaiyé, hé Allah, hé Allaré razi goríbar niyote ar de dec azadi goríyore loibar niyote. Ya gazi, ya cóhid. Aziya añár fuaindóre tuáñra no só de kiyólla? Tuáñrattú hók no bone, ó Ruáinga koumi báiyain, maa bóinain, tuáñrattú hók no bone. Añár fuain síñor ói giyé de, añár fuaindóre kiyá no só? Héttunor mazé añára juab dibolla hon rasta asé né báiyain? Saiyó, añí moloi sáb no, añí uggúa bañal sáb. Lekin demake ziyán dóijje añár, ahole ziyán dóijje añár, ziín Allaye hoóbar añár zubanottún, ín añár honó kuduroti nái. Allah subhanahu wa taalaye amor goijjé de hoibólla, zanai dibolla koumore. Añí hoi faridde. Añáre eddúr mazé buk banai fare Allaye. Eddúr mazé añáre loi zai fare. Buijjó né? Eddúr mazé añí motor fiyala fi fari, en uggúa ottó aibó de asé. Fiyún de uggúa ottó asé. Zaiyum de uggúa ottó asé. Aiccún de uggúa ottó accíl. Etolla hoidde boi, bec kom óibo, añár hotom iya bec kom óibo, añí hoi fari. Añí hoidde ede bec kom óibo, añí hoi farir. Lekin añára de tuáñra dóribo de, sual goríbo de, héttunor mazé añára juab di fariyum. Añár fuain hodún, añár beçi fuain hodún, añí tuáñrare gosá di accílam de, Allah baade. Allah baade tuáñrare gosá dilam de. Hók ki adai goijjó? Añí de tuáñrar hók adai goijjí. Añí tuáñralla bóli Allar waste cóhid óiyi de. Zobinolla, héçe añí hálika no táitam, añár fuain hálika no táibo. Bekkúne aiyeci goríba de héçe, cúk cánti yíanor mazé goríba de, ebadot yíanor mazé goríba de, yían de ebadot goittó no der. Mog Bormaye tuáñrar de añáre ebadot goittó der héçe. Óde óde jiran decót aiyóre, mosjid, madrasa, tafiz kúliyóre, ze zettóran fare héttóran gorér. Wa jazakallah khair. Elóm honódin mana nái. Ze elóm ók goi, elóm foró. elóm hásil goró, lekin dini elóm bec foró. Tétolla hoiddé, ó báiyain, fuain ínottún elóm asé, hána asé, fúno, hóssa asé, ínottún háñza fiñda asé, bekkún asé. Lekin aññí edde tuñí zodi nodit dóito gile, háilla bínne Allar dorbaror mazé mujrim boni uçá foribó añárattún, zedún Ruáingga asé bekkúnore hoiddé hotá ín. Buijjó né? Kiyal gorí só. E Abdus Solim falai aiyé, ín ki hoór? Héen hoi faribá de. Lekin dóra asé, dóra nái buli no saiyó.